านที่แห่งนี้เป็นบ่อนที่พระเจ้าประสงค์เรื่องสภาพแวดล้อมของสหประชาชาติประจำปี2017อยู่ที่เมืองบอนประเทศเยอรมันสถานที่นี้ค่อนข้างจะได้เห็นคนที่มาประสงค์พระเจ้ามานั่งเตรียมเอกสารต่างๆคอมพิวเตอร์หรือว่าระยะพักผ่อนรอท่าก่อนจะเข้าห้องประชุมต่อไปสถานที่กองประชุมที่ใหญ่โตที่สุดมีคนมาเข้าร่วมจากทั่วโลกทั้งหมด 50,000 กว่าคนการต้อนรับเกือบว่าครึ่งเมืองบอนคนละสถานที่ประชุมหลายห้องแต่ละประเทศของรัฐบาลประเทศใดต่างๆที่มีความสามารถกระจัดห้องประชุมประเทศที่บ่มีความสามารถก็มีแต่คนมาเข้าร่วมกองประชุมแต่ละบอน Vanaka, aloha. Welcome to the COP23, the UN Framework Convention on Climate Change, Conference of Parties 23, live from the Fiji Pavilion. This year, Fiji is the host country, but they're partnering with Germany, so we're meeting here in Bonn for 2 weeks of meetings, looking at how to build upon the global consensus agreed at, known as the Paris Agreement from COP21. There are very important issues being raised here, and the important thing, as you can hear now, is the people of Fiji are singing, and they're pleased to see that their culture is recognized. But more importantly, the people of Fiji are saying, even though the sea level is rising, so are we. Aloha and bonjour from the Make Our Planet Great Again booth here at the France Pavilion at the COP23. What's very important about this booth is it's focusing on the spirit of Paris, where all the countries of the world agreed to come together and organize with one voice to protect our planet. What's really important with the new Macron initiative is also a new idea that will come on December 12th. On December 12th, France will host a global pact for the environment, a new international legal treaty focusing on protecting the environment, but also through a human rights framework to guarantee our fundamental freedoms. On 12th December, there will be a meeting 2 years after the Paris Agreement, that historical agreement where all of humanity said we must protect our planet, and taking the words of the High Ambition Coalition, keep it below 2 towards 1.5%. So this is quite important to see what's happening here with the Make Our Planet Great Again. And what's also significant is the Pacific Islands coming together to organize to make sure that the world understands this is an existential threat. It's not just something small that's academic, but something that affects people's lives on a daily basis. And you can see that through the actions taken by the Pacific Island countries. They've done many different initiatives. One is the Talanoa Dialogue that will be worked on with the Polish government throughout the next year to come out with how we'll do our NDCs and make sure we reach the goals of the Paris Agreement. Also, another is a VACA initiative where there'll be a fleet of traditional canoes that combine solar, coconut oil, and other alternative renewable energy that will allow people to have a floating classroom. Also, they'll be able to have trading in an ecological and sustainable manner, but more importantly, also for disaster relief after horrible examples such as in Vanuatu, where the first relief supplies came from people using a traditional canoe. So all these activities are taking place for the Pacific, and that is really what's going on here today. And it's been an amazing 2 weeks. And we'll discuss some of the other aspects at another booth of what have been some of the achievements to date. Ula Vanaka, aloha. We are here at the Fiji Pavilion at the closing of the COP23. What's very important to note is a handful of the initiatives that are human rights centered that were mobilized by the Pacific Island nations. What's very important is that the Pacific Island nations came up with 2 different initiatives. One, Ocean Pathway, to ensure that the ocean, SDG number 14, was included in the focus of future COP meetings. Another is also significant, was the Fiji presidency hosted a plenary that also featured former High Commissioner for Human Rights Mary Robinson to focus on a climate change agreement that includes human rights at its forefront. Mary Robinson highlighted that next year, as we're negotiating and coming up with the final language for the NDC,
will be on the 70th anniversary of the Universal Declaration of Human Rights. There was also a call for a climate justice unit to be created and to make sure that that exists. So you can see many new ideas coming out from the Pacific that's changing the way the COP works to make sure that we include the voice of Pacific Island peoples and to point out this is a right of self-determination, that the people of the Pacific have a right to be free independent states and not lose their homelands under a carbon bomb that will then take them away from their ancestral, traditional ways of living. What's also significant that also happened is even the idea of a vaca network of traditional canoes that go between the islands, and that was also significant as well. So if you look at what was gained, I think we can look at the Talanoa dialogue, see how that will continue the work to make sure that the human rights language in the preamble is operationalized and gives opportunities for people around the world to guarantee their rights. There was also the issues brought up relating to human rights beyond self-determination, the right to water, the right to food, the right to health, and pointing out how climate change is the security issue of our time. So we look forward to continue the important work begun here at the COP23, sponsored and hosted by Fiji, and moving forward. Thank you very much. Aloha. Pula. I'm calling you here to see and witness the amazing civil society space at the Conference of Parties for the UN Framework Convention on Climate Change. Here at the Talanoa space, civil society comes together. You see here in this space United Nations, specialized agencies, UNICEF, UN volunteers, UNESCO, all the different UN agencies focusing on climate change. So there's a new initiative from UNESCO looking at small island developing states and traditional knowledge. You also have different NGOs coming together, the Pacific Warriors of 350. We are not watching, we are standing, we are rising up as well for our rights. In Oceania, I had many events here where you had the nations of Kiribati, Tuvalu, Vanuatu, sharing what they're facing on a daily basis, but also providing adaptation solutions rooted in traditional knowledge. So this space is quite important for people movements to come together. This is a place where if you're a civil society and you have an idea for an initiative that can be replicated and scaled up to help many more people, you would come here and be able to share. There's also the Indigenous Peoples Pavilion, which is also great. And this is a space where we come together as we the people to make sure the Paris Agreement is a reality and not just a promise on a piece of paper, but more importantly, changes people's lives for a better world. สบายดีบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องแล้วทุกท่านอยู่ทางในและนอกประเทศที่เคารพและนับถือมื้อนี้ข้าพเจ้าเองและท่านจัสซัวคูเปอร์ได้เดินทางมาร่วมกองประชุมทางด้านสภาพแวดล้อมขององค์การสหประชาชาติซึ่งเพิ่นจัดขึ้นอยู่ที่นครบอนประเทศเยอรมันกองประชุมทางด้านสภาพแวดล้อมของสหประชาชาติจัดขึ้นทุกๆปีครั้งที่สำคัญที่สุด2 ปีก่อนคือจัดขึ้นอยู่ที่นครหลวงปารีสซึ่งว่ากองประชุมนี้พวกเพื่อนได้มีการอันใหม่แม่นพวกเพื่อนได้มีการตกลงว่าการกล่าวถึงปัญหาสภาพแวดล้อมจะต้องให้สิทธิแก่ประชาชนทางด้านสิทธิมนุษย์ต่อข้อมูลดังกล่าวนี้สนธิสัญญาที่พวกเพื่อนตกลงกันอยู่ที่นครหลวงปารีสนั้นได้ถูกนำใช้ในทั่วโลกก็คือว่าบ่เพียงแต่เว้าเรื่องสภาพแวดล้อมต้องเว้าเรื่องสิทธิมนุษย์สิทธิของประชาชนย้อนความสำคัญดังกล่าวนี้ข้าพเจ้าเองก็ได้เข้ามาร่วมในกองประชุมครั้งนี้อยู่ที่เมืองบอนประเทศเยอรมันซึ่งพวกเพื่อนจัดกันมาในทั้งหมด2 อาทิตย์เนาะและมื้อนี้เป็นมื้อพิเศษสำคัญก็คือว่าทางการสปป.ลาวก็ได้มาจัดกองประชุมเสริมขึ้นเอิ้นว่าไซด์ของอีเวนต์ซึ่งว่าทางการสปป.ลาวร่วมกับทางการประเทศอิสติมอลและกรรมการสหประชาชาติทางด้านพัฒนา UNPD พวกเพื่อนก็ได้มาเกล่าวเรื่องโครงการสภาพแวดล้อมต่างๆอยู่ในอิสติมอลและก็อยู่ในลาวและข้าพเจ้าเองก็ได้มีโอกาสได้ถามเนาะเพราะว่าโครงการที่พวกเพื่อนจะสร้างขึ้นนั้นก็พวกเพื่อนหวังว่าจะเป็นโครงการเพื่อจะรักษาสภาพแวดล้อมแต่ข้าพเจ้าก็ได้เน้นนักถามว่าโครงการที่กล่าวมานั้นพวกเพื่อนจะแก้ไขได้อย่างไรปัญหาของเราก็คือว่าประชาชนลาวบ่มีสิทธิในการปากเว้าในการออกข่าวในการชุมนุมชนและสิทธิอื่นปัญหาอันใหญ่สุดก็คือปัญหาการซ่อโกงการยึดที่ดินของประชาชนฉะนั้นจึงถามเพิ่นว่าพวกเพื่อน
มีปัญหาแนวนี้แล้วจะแก้ไขแนวใดแล้วก็ปัญหาที่เพิ่นได้ปฏิบัติโครงการผ่านมานี้พวกพอปัญหาอย่างใดแต่ทางการของสหประชาชาติเพิ่นก็ได้กล่าวถึงว่าเพิ่นก็ได้เข้าใจแต่คำถามที่ข้าพเจ้าได้ถามไปและพวกเพิ่นก็มีความหวังว่าในอนาคตจะต้องมีการร่วมมือและประสานงานกันกับพวกเฮานอกจากนั้นนะคะพระเจ้าก็ได้ถามเรื่องว่าพวกเฮานี่ต้องการองค์การ NGO ที่ว่าบ่ถือกวดกาจากรัฐบาลทางการสปปลาวได้ตอบว่าปัญหาเรื่องการแก้ไขปัญหาสภาพแวดล้อมนั้นทางการสปปลาวยินดีจะร่วมมือกับองค์การ NGO ว่าซั่นเนาะแล้วก็เพิ่นก็กล่าวว่าปัญหาที่ประชาชนบ่มีสิทธิ์ปากเว้านั้นทางการสปปลาวนี้ได้เปิดโทรศัพท์ออนไลน์ว่าซั่นในโอกาสของประชุมสภาแห่งชาติไผอยากโทรก็โทรเข้าได้อันนี้เป็นคำกล่าวของเพิ่นแต่สังเกตเห็นว่าผู้เข้าร่วมของประชุมทั้งหลายก็ได้มีการตบมือสนับสนุนคำเสนอของข้าพเจ้าและการตีราคาทางการสปปลาวก็เป็นการลักษณะที่ว่าแก้หน้าสัวขาวเพราะว่าสภาพความเป็นจริงแล้วประชาชนลาวบ่ได้มีสิทธิในการปากเว้าในการออกข่าวและกันในการชุมนุมโซนดังแท้จริงฉะนั้นปัญหาทั้งหมดนี้มันมีความจำเป็นที่สุดที่พวกเราคนลาวประชาชนลาวอยู่ในประเทศร่วมกับประชาชนลาวนอกประเทศจะต้องมีการเคลื่อนไหวผลักดันสืบต่อเพื่อจะได้มาที่การรักษาสภาพแวดล้อมในลาวเพื่อจะได้มาเพื่อสิทธิของประชาชนลาวสิทธิความเป็นมนุษย์และการปกป้องธรรมชาติและปกป้องแผ่นดินลาวขอบใจ Sabadi and aloha. Today we're at the UN Framework Convention on Climate Change, and it's a historic day for the people of Southeast Asia that care about human rights. For the first time, 2 ASEAN member states hosted a South-South dialogue sharing the important initiatives they're doing that are nature-based solutions to the climate change crisis. Timor-Leste, as well as Laos, hosted a side event where they both shared 2 recent examples of engagement. They were community inclusive that made sure that all people were participating in this process. What was quite significant also, though, was civil society people, everyday people who are working for democracy in Laos, also participated to come and to challenge the government's statements. And it was a very good exchange because the people pointed out something that's very important about the Paris Agreement and also with the UN Sustainable Development Goals, is that you can't have development without peace. And you can't have peace without development. And you can't have human rights without development and peace. So it's a holistic aspect. So the question was, the people of Laos are standing up now today because they care about their land. They don't care about profits. They don't care about making money. They want to protect their land because they know that land is life. So the only way that we'll make sure that we reach the Paris Agreement is that the people have their democratic rights to get their information, to stand up for their sacred lands, and to be included in the participation of the decision-making process that then is based on a democratic principle of valuing the dignity of the people, but including them in every aspect of their lives so they could guarantee that Laos is a favorable democracy. There was also conversations afterwards how Timor-Leste has gone through their revolution. And just last year, we were there at the ASEAN conference in Dili, and how their spirit of solidarity, where they say, we agree with your questions because we agree that that's the only way to have a really good environmental policy. It's the only way to combat climate change if everyday people have their human rights respected and they're able to realize those. So it was an exciting first time ever at a COP conference to have the democracy movement of Laos speaking directly to the government, demanding that they include the voice of the people.